Is al cafta tan sin o'r fel. Pas an hi'n eich sy'n am dorson hi sy'n sgwylch. Ta men mi ceart fwyd. O'r a wain am o hil ffiw. Beidio go feita. Nw mae data, gwsyn tu? Cwestiwn mewn i gydaros? Giron, goras yn sio. Camwyd e sio fflei. Hi. Well, Jason and he false. Neil. Go mis siar na sé gan éis a páist sacríam. Dyna mi sé. Níl sé gymado fe yn y lí hart ar yn tamsod yn lá. Éist leis, gléisan sé... Oh, sorry. Gléisan sé héna hén ar maidin. Sinna bhí me go rálat.